Cały sezon wygrywają wysoko albo bardzo wysoko. Piłkarze Stadionu Śląskiego z rocznika 2002 tak naprawdę w swojej lidze w tym sezonie o pierwsze miejsce rywalizują jedynie z Rozwojem Katowice. Obie drużyny wygrywają w tym sezonie wszystko, ale gdy spotkały się na boisku w Chorzowie, górą byli podopieczni trenera Andrzeja Miłkowskiego. Pewne zwycięstwo w tamtym meczu sprawiło, że w minioną niedzielę chorzowianie w przypadku kolejnej wygranej gwarantowali sobie już zwycięstwo w całych rozgrywkach. Pierwsza połowa toczyła się przy zdecydowanej przewadze Stadionu. Chorzowianie starali się grać piłką, próbowali uderzeń w niemal każdej z nadarzających się okazji, a przy tym doskonale rozbijali próby wyprowadzenia kontrataków przez graczy Rozwoju. W tym czasie katowiczanie groźnie zaatakowali praktycznie raz, kiedy świetną interwencją popisał się Jakub Peteja. Tak jest, jeszcze jest. W 19 minucie gracze Stadionu wymienili kilka szybkich podań w środku boiska. Jakub Michalczyk zagrał do Grzegorza Glapki, a ten poradził sobie z obrońcami Rozwoju i bardzo ładnym strzałem dał prowadzenie Stadionowi. Trochę tak na farcie wyszła ta bramka, bo się tam odbiło od jednego z obrońców z Rozwoju. Po objęciu prowadzenia w dalszym ciągu to raczej chorzowianie byli bliżej zdobycia kolejnego trafienia. Do przerwy utrzymał się jednak wynik 1-0 dla gości. Temu na lewo, na lewo! Jeszcze polanka też pomarańcza. Siadamy. Mało wykorzystujemy skrzydłowych. Miśka, mało wykorzystujemy myszy. Mysza, co jest z tobą? Gdzie te 1 na 1? Ta twoja przebojowość, strzał. Złamałeś do środka, wal w tą bramę, obie. Nie bójcie się, panowie. Misiek, więcej w defensywie trzeba pracować. Zobacz, się wywracasz się, mówi, że cię coś boli, a my jedziemy 3 na 1. I sędzia wstrzymał akcję. Jak boli, to schodzę. Jak nie boli, to gram dalej, prawda? I nie kładę się, tak? Misiek, rozumiano? Bąku super, bardzo dobrze w defensywie, panowie. Miłosz, pewnie, Bąku super, Kamil. Dwie takie akcje zrobiłeś, wiesz. Wiesz jak to. Zamiast zagrać, ktoś piłkę próbował za siebie ją ciągnąć i w końcu była strata. No bo mogłeś zagrać do Kuby. Panowie, z uśmiechem na twarzy czego? Z uśmiechem na twarzy. To oni się muszą martwić, nie my o wynik. No, myślę, że to i bramek. Żeby wygrać, 5 bramek. Nieważne nie muszą. My mamy ten mecz tutaj ładnie zagrać, a wynik się sam tutaj wyklaruje. Zobaczycie. Pogramy bardzo dobrze w środku pomocy, to wygląda. Grzegorz aktywnie z przodu. Miałeś dograć Miśkowi. Sam na Nie, sam. bo ja zaczynam nową o ten. Zahaczył o nogówkę, ale my wychodzimy na tą drugą połowę. Tak? Tak samo z takim zaangażowaniem. Uśmiechem na usta. Niska na koniec będzie. Zostawiamy, panowie. Można teraz iść, przemyć się, buźki dawać. Toalet. Szkoda, że wiadra nie ma. Jest. Na boisku jest z wodą. Będzie dobrze.
Po zmianie stron wciąż przeważali goście, choć teraz nie mieli już tak wielu okazji do zdobycia bramki. Gospodarze nie potrafili z kolei znaleźć recepty na przebicie się w pole karne stadionu i stworzenie sobie dogodnej okazji do zdobycia wyrównującego gola. Emocje mieliśmy w końcówce. Rozwój najprostszymi metodami próbował przedostać się pod bramkę Chorzowian. Podopieczni trenera Miłkowskiego również chcieli pokusić się o przypieczętowanie wygranej drugim trafieniem. Sam, jedź sam! Sam jedź, Wiciu! Ostatecznie wynik meczu już się nie zmienił. Stadion Śląski Chorzów wygrał 24 raz w sezonie i w cuglach zdobył tytuł mistrza Ligi Trampkarzy rocznika 2002. Ja tutaj o wynik byłem spokojny, no chłopcy dali na boisku siebie maksimum, co mieli. Mecz walki, można powiedzieć, jedna i druga drużyna warunki postawiła dość ciężkie, także, ale o wynik nie byłem spokojny. Tak, bo mi się wydawało, że wy byliście drużyną, która gra piłkę, mimo że to taki mecz na styku w tabeli, to jednak było widać te różnice. Jedni grali w piłkę, drudzy tylko chcieli strzelić, wybić, gdzieś tam znaleźć się pod bramką wszelkimi sposobami. No znaczy, no taki mamy styl grania, no nie kopiemy piłki do przodu i nie biegamy za nią, tylko staramy się ją rozgrywać, fajne akcje tworzyć. No dzisiaj parę akcji naprawdę rewelacyjnych było, także tutaj ręce same do oklasek się składały, no. Było ciężko, w tamtym roku było, mi się wydaje, że łatwiej. Duże postępy oni i my zrobiliśmy, ale udało się wygrać. Kilka błędów popełniliśmy, ale na szczęście nie wykorzystali tego. Oni cały czas praktycznie wybijali, myśmy grali podaniami i się sytuacje stwarzały same, nie? Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego zwycięstwa, bardzo dobrze graliśmy piłką według mnie, no i to bardzo dobrze. Jak gramy z takimi, to bardziej jest presja, nie, potem to tak trzeba więcej biegać i wszystko, a tak jak gramy z słabszymi, no to nawet się nie męczymy tak. To jest bolączka tej ligi naszej, że takie mecze właśnie są rzadkością, no praktycznie dwa w roku, no to jest za mało jak na tych chłopaków, no ale staramy się to gdzieś jeździć, grać z innymi drużynami. Chłopcy cały czas grają o jakąś tam stawkę pod jakąś tam delikatną presyjką, też sobie radzą, także nie jest źle. Już wiadomo, jesteśmy mistrzami tej ligi, co jest bardzo fajne, powiem szczerze, że mam małą satysfakcję z tego. A do tego mamy taki mały cel, no chcemy pobić rekord Śląskiego Związku Piłki Nożnej w strzeleniu bramek w tej kategorii wiekowej. Musimy strzelić 308 bramek. No mamy na razie 287, więc zostały 2 mecze, będziemy do tego dążyć, żeby ten rekord pobić. Myślę, że damy, bo mamy 2 mecze z takimi innymi drużynami, dokładnie to 3, bo jedna drużyna dana na walkover, bo nie gra w tej lidze, grała tam 2 mecze i wypadła z ligi po prostu. I mamy walkover, mamy 2 mecze, musimy tak około 40 bramek strzelić w 2 meczach, no i będziemy mistrzami golów. Kto wygra mecz?
samego końca, od początku podobało mi się. Ale spokojnie,